الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нижеда гьанире щведал нужер русулъе бицаралдасан ккола, къуддиса сирругьу, имам Шамил гьанив цӀалулев вукӀанин абун. Ва гьединанго Гъази МухӀаммадги, Аллагьас жодор даража тӀадегӀан гьабеял. Нилъеда лъазе ккола, нилъ гъоздалъун жакъа къуя чӀухӀулел киниги, нилъеца хӀаракат бахъизе кколеблъи, нилъер наслаби цо чанго сон гьаб дуниялалъе батанани, нилъер наслабиги рукӀине нилъедалъун чӀухӀулеллъун. Ва нилъ гъоздалъун чӀухӀула щиб гьабун, гъол битӀараб гӀакъидаялъул нухда жал рукӀиналдалъун ашгӀарияб, ва гьединанго нилъ гъоздалъун чӀухӀула жал битӀараб мазгьаб ккурал рукӀиналдалъун, жал шафигӀиял рукӀун, батӀалъи гьечӀо хӀанафиялги, маликиялги, имам АхӀмадил мазгьабалъулги нилъеца гьеб тагӀассуб ккун абулеб жо гуро бугеб. Щай Дагъистан ШафигӀи мазгьабалда жал рукӀи халабун абулел руго, цогидал хӀакъикъиял мазгьабаздехун нилъер адаб букӀигун цадахъ, хӀурмат букӀигун цадахъ, нилъер мазгьабалъул имамзаби, ай гьеб мазгьабалъул имамзабазухъ ва гьезул мутагӀилзабазухъ цӀаларал рукӀигилан. Ал-Имаму ШафигӀи жив цӀаларав киниги ал-Имаму Маликихъ, ва гьединанго ал-Имаму ШафигӀи жив цӀаларав киниги МухӀаммад бин ХӀасан Шибаниясухъ. ХӀаскафияс, хӀанафиязул бергьарав гӀалимчияс хъвалелдасан ккола, ал-Имаму ШафигӀиясул эбел МухӀаммад бин ХӀасан Шибанияс ячун йикӀанин абунги, гьелъ гъов МухӀаммад бин ХӀасан Шибаниясул тӀухьдул ахиралда ал-Имаму ШафигӀиясухъе кканин абунги. Ва нилъеда бихьула кинаб адаб гьел имамзабаз цоцал гьабулеб букӀараб. Нижеего дарс кьулаго МухӀаммад ЗухӀайлица бицараб ккола, жинца толила Имраул Къайсидаги Лайладаги гьоркьоб букӀараб рукьиялдасаги цӀикӀкӀараб динияб рукьи букӀанин ал-Имаму ШафигӀиясдаги ал-Имаму АхӀмадаги гьоркьобин абун. Гьединанго гьел Дагъистаналъул имамзаби жал рукӀиналдалъунги нилъ чӀухӀула, жодоца хӀакъикъияб бацӀцӀадаб битӀараб духовный рахъ ккун жал рукӀиналдалъун. Бугъятул Важидалда хъвалелдасан ккола, Дагъистаналде Халиду Багъдадиясул рахъалдасан хулафал жал рачӀараб заманиялъ, гьез изну кьураздасан рукӀанила имам Гъази МухӀаммадги имам цинги Шамилгийин абун. Ва битӀараб нух ккурал гьел рукӀиялдалъунги, гьелдалъунги нилъ чӀухӀула. Амма чӀухӀи цохӀо кӀалалъ абун гӀоларо, нилъеца гъозул мангьаж нухалдехун мугъги кьун. Гьелъ къуддиса сирругьу СагӀид Афандиясул байтал руго гьеб кӀиябго баян гьабун жинца хъвалел ругел. ТӀоцебесеб ккола Шамил имамасул магъази цӀалейила. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъияс жиб хъвараб магӀарул яхӀалъул къуват цӀикӀкӀизе, къуйил тадрис гьабе гӀулухъабазе, мугӀурул бисазул сиярал лъазе, бахӀарзазул свак дун гӀалимзабаз бичӀчӀизе гьабе, гӀелмуялда рекъун хьвадизе ккейи, гӀукъалаал ургъун сулхӀалде бачун свинабе халкъалда гьоркьоб ккараб цӀайин абун. Гьелъ нилъеда гъол имамзабазул гӀумру лъазе ккола, ще нилъее гъол учузаллъун гьечӀого рукӀин. Цо чиясда месед лъалеб гьечӀунани, дос доб кагӀан учузаб жуялъухъги бичула я хисула дос доб, амма къимат лъалеб бугунани, дос доб сефалъул цӀунула. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо цо-цо гӀакълу дагьал гӀадамаз интернеталда дубагьаниб имамзабаздасан жо абунин абун гьелда буржун, цинги гьелда нахъ улеллъунги нилъ рукӀине бегьуларо, нилъеда нилъер тарих лъазе ккола. Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола: «Умматун умматила ла тагӀрифу тариха», жиндир история лъалареб, «ла тухӀсину сиягъата мустакъбалиха», бачӀулеб гьелъ гӀуцӀцӀуларин абун. Цо чияс цо минаялда тӀад щуабилеб, анлъабилеб этаж балеб бугунани, дос лъикӀ гъоб минаялъул фундамент лъазабула, гурищ? Щулияб бугищ гьечӀищин абун. Гьелъ нилъецаги нилъер гӀумру тӀад базе кканани рес гьечӀо, нилъер аслу, нилъер цинги имамзаби, гьезул гӀумру нилъеца лъикӀ лъазабичӀого. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъол имамзаби жал рукӀана жодоца накъшубандияб тӀарикъат ккураздасан. Гьебги букьарасда лъала. Гьелъ гъозда жаниб тагӀассубги букӀичӀо. Гъозда жаниб чӀухӀиги букӀичӀо. Гъозда жаниб национализмиги букӀичӀо. БукӀарабанани нуеца халабе, лезгияв МухӀаммад Ярагъи къуддиса сиру, лакав Жамалуддин Гъумукъи къуддиса сиру, Жамалуддин Гъумукъиясул кӀиго васас ГӀабдуррахӀман, ГӀабдуррахӀим жодоца рачаралу имам Шамилил кӀияйго яс. МухӀаммад ТӀагьир Къарахъи къуддиса сиру жив АхӀулгохӀалдаса цеве гъумеки вукӀарав Жамалуддин Гъумукъиясул кӀиявго васасда гӀелму малъулев, хадурехун жал имам Шамилил дурцаблъун жал рукӀизе ругев. Гьединаб вацлъи букӀана гъозда гьоркьоб. ХӀасан устар КъахӀиса къуддиса сиру магӀарулав, Сайфулла Къади къуддиса сиру лакав, жив цӀаларав вуго СалтӀа, гьединанго Кудалив, Сайфулла Къадиясул умумул имгӀалзаби СалтӀа цӀаларал руго, эбелалда лъикӀ лъалаанила магӀарул мацӀги гӀелмугийин хъвалеб буго, гьединанго жив цӀаларав вуго ЧӀарада Мамадиби ручиясул цӀаравда гьеб заманиялъ мадрасаялда гьелъ Мавакъифу Садаталда гӀемер рагӀаби ру Сайфулла Къадияс къуддиса сируяс ручисезул акценталда жал хӀалтӀизарулуг. Гьединанго жив цӀаларав Кудалив ХӀасан ал-Кудали абун Кудалиса берарав гӀалимчиясухъ, гьелъ гъозда жаниб щибго национализм абураб жо букӀичӀуще, киназулго мурад цо букӀиналъ, «Илагьи, анта макъсуди ва ридака матлуби» абун. Гьелъ нилъеда гъозул гӀумру лъазе ккола, вацлъи лъазе ккола, гъоз исламалъе нахъе тараб лъазе ккола. Амма бицун гъозул гӀумруялъ гӀей гьабулар. Щиб кьелеб имам Шамилил яц АхӀулгохӀалдаса? Цинги гъуе гӀурулъе кӀанцӀунигин абураб къисаялъ нилъеда жиб лъалеб, нилъер ясал гӀицӀго ругунани, динияб рахъалъ нилъ нахъе ккун ругунани, как-кӀалалъул тасамухӀлъиялда ругунани, гьебги хъвалеб бу тӀарикъаталъул машайихзабаз, кӀалалъ Шамил веццун, шаргӀалде мукьун, мажлисал гӀуцӀиялъ гӀей гьабиладай, гӀадаталда къвал бан, диналда мал бан, данделъаби гьарун иш тӀубаладайинан, цӀакъаб рагӀаби ру кутакаласан. Гьелъ нилъеца хӀаракат бахъизе ккола, гъол лъикӀал умумузул лъикӀал наслабилъун жал рукӀине. Нижедаго цеве цо тӀарикъаталъул устарас абуна, жиндие букьулила лъикӀал чагӀазул лъимал лъикӀ рукӀизейин абун, диеги букьула. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги жиб-жиб русулъ нилъеда лъала бергьа-бергьарал цингиха гӀалимзаби рукӀи. ГӀемерисел гъол гӀалимзаби цониги жодорго русулъ хутӀаралги гьечӀо. Нуеца халабе, ШугӀайбу Багини къуддиса сиру БуцӀраса вуго, жив хварав ЧӀарада. Нужер гьанивги имам Шамилил, къуддиса сирругьу, вукӀарав учитель, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, ХӀадула къадила нижеда бицухъе, жив аслу Кудалиса вачӀаравин абулил. Гьединанго СалтӀа, Кьухъасул ТӀамухӀамайда гӀелму малъарав чи ккола АхӀмад СалтӀи абун, СалтӀаса гӀалимчи. ЧӀахӀиял берарал гӀалимзабаздасан жив рикӀкӀулевги вукӀарав вуго. Гьединан гӀемерисел гӀалимзаби жодор ватӀаналда хвечӀого батӀа-батӀаяб бакӀалда хваралу щиб абун, жодоца исламияб дин тӀибитӀизабулаго. Гьелъ ГӀаббасил наслаби абула, цуял жал ругил гӀараб улкабазда хварал, цуял руго Шамалъул ракьалда хварал, цуял руго Узбекистаналда хварал, Къусам бин ГӀаббас. Гьединан киса-кирего тӀуритӀун руго асхӀабзабазул хубал, цониги ракь гьечӀо дуниялалъул рукъуб сахӀабиясул яги гӀалимзабазул хуб жодода жаниб букӀун гуруго гьижра гьабун, жал Аллагьасул диналъе гӀоло жал къватӀир рахъараб. Нилъееги гьеб мисаллъун букӀине ккола. Дуниялалъул гъурщие гӀоло нилъеда Америкаялдаги рихьула, Япониялдаги рихьула, Китаялдаги рихьула, цӀакъго-цӀакъ рекъараб бу Аллагьасул диналъе гӀоло, Аллагьасул дин ккурав чиясе рес гьечӀо Аллагьас дуниялги ахиратги жиндие кьечӀого, жиндие кьечӀого. Гьеб нилъеда кутакаласан лъазе кколеб жо бу. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, кагӀан кутакаб гъи нилъеца баччаниги, дин тӀибитӀизабулеб букӀа яги исламалъе хъулухъ гьабулеб букӀа, кидагоцин фаргӀ, часть аслуялъулъ бащалъулар. Мунагьал чурав Исуца абула, нижеда махъадерил цо кици бугила, эменги васги весабазда тӀалъунани, васасул кисиниб 25 гъурущги къазабунани, гьебмахалъги Исулъ вас ващалъуларинаб. КагӀан кутакал нилъ ругониги, нилъ цере аразулъ ращалъуларуще, тӀоцевес эргалда дол руго аварагасде гӀагараб къарну цо къуялъ бугониги, кӀиабилеб эргаялда дол руго хӀалалаб бацӀцӀадаб жуялда гӀарал ругьунал гӀадамал. Цинги рес гьечӀо дозде рачӀарал фуюзаталги лъикӀал хӀалал макъамал даражаби нилъералдаса цӀикӀкӀараб букӀичӀого. Гьелъие цо мисал бачила, Хъвартихьуни вукӀарав мугӀалимас ниже ШархӀу Сиркул ГӀайн цӀалулаго абуна, цо къуялъ макьилъги вачӀунила, жиндие гьаб Сиркул ГӀайналъул дарс, цо чанго дарс СалтӀаса ГӀаликъадица цӀаланинавх. Гьанже нуеца халабе, жакъа къуялъ макьилъги вачӀун цеве гусев гӀалимчияс чан мутагӀалимасде дарс цӀалулав. Гьелъ нилъеда лъазе ккола дозие къиммат кьезе, дозие къиммат кьезе лъаларев чи ахӀмакъ вуго, Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, вацал. Гьеб нилъеда кутакалдасан бичӀчӀизе кколеб жо, бичӀчӀизе кколеб жо. Гьелъ дол имамзабазе хилиплъичӀел наслаби, гӀадамазул наслаби жакъаги руго дин цӀунараллъунха. Амма дов заманиялъ хилиплъарал гӀадамал, дозул наслаби жакъаги ратула, хӀакъикъаталда дин махсараде кколеллъун, диналъе мишаятал гьарулеллъун, диналда жаниб дагӀба-къец жодоца тӀибитӀизабулеллъун, диналъе зарал жодоца гьабулеллъун. Нилъеца Аллагьасе шукру-рецц гьабизе ккола, Аллагьас нилъ ва гьединанго нилъер умумул гьезие хъулухъалъе чӀараллъун ва гьединанго гьезие къиммат кьезе лъалеллъун гьаруралъухъ, гьеб нилъеца тӀокӀалъ чӀечӀого шукру гьабизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, гьел имамзаби рукӀичӀебанани гьев заманиялъ Дагъистан нилъеда батизе букӀана, цоги-цогидал регионал гӀадинан диникъаблъун, файда гьечӀеблъун, диналъул цӀар гурунани тӀукӀа жоялъул цинги ха кӀвар гьечӀеблъун. Аллагьас гьезул баракат буго, нилъее жакъа Дагъистаналда динахъе цӀуниялъе бугеб, динахъе цӀуниялъе бугеб. Гьединанго гьезул нух ккурал тӀарикъаталъул устарзабаз гьабураб кӀудияб хӀалтӀиги. Гьеб лъала коммунистазул заманиялъ рукӀарал гӀадамазда. Хасавюрталда бугебщинаб мадрасаби, цогидабщинаб мадрасаби гьеб заманиялъ жал рукӀана къуддиса сирругьу Меседиласул МухӀаммадил малъа-хъваялда гъуркь жал хӀалтӀулел рукӀарал жал. Цинги нужеца халабе, жакъа къуялъ кинаниги мадрасабахъ ругелги, цинги хун аралги, гьеб мадрасаби чӀаго гьарун, жал дуниял тун арал гьел киналго, гьел ккула гьезул баракат, нилъеда жиб кӀучезе рекъолареб, нилъеда жиб лъазе кколеб. ХӀамзат устарасул библиотекаялде жанире цо балагьизе щведал, доба хъван бугоан домахалъ НКВД-ялъул гӀадамаз бусараб расписка, тӀокӀа жинца чи къабул гьавиларин абун. Гьединаб захӀмалъиялда чи къабулги гьаруна, гьединаб захӀмалъиялда чи тӀуритӀизеги тӀуритӀана, ва гьезул чӀаголъиги, гьезул лебаллъиги гуреб анани, жакъа нилъеда бихьулеб Дагъистаналда батизеги батулароан. ЦохӀо ХӀусейни МухӀаммад гӀури накъуллъараб маха дов заманиялъ абулан, коммунистазул заманиялъ 7000 чи вукӀанила тазияталде вачӀарав, 7000 чиха, 7000 чи. Цинги ха, гьеб жо дагьаб къадар гуро гьеб заманиялъ бугеб. Цинги жакъа русун нилъеца гъол гӀадамал капурги гьаре, ширкалдеги гӀунтӀизаре, цо кӀиго хӀадис лъанин абун переводаздасан цӀалун, гьелдаса кӀудияб адаб теги, гьелдаса кӀудияб ахӀмакълъиги букӀине рес гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал, бичӀчӀизе кколеб жо. Дов МухӀаммад ЯгӀсуби къуддиса сирругьу, дов жанив тӀамизе абун рачӀула гӀадамал, милицаби дов заманиялъ. Гьанже цинги дов милицабазда гьуркьув ватулев вуго досул хъизаналда жодор гьалбадерил вас. Гьанже дов херав чи вугин хайин абун, берцинго адабалда вачизейилан, долъ дол кваназарула, хӀурмат гьабула дозул, кванан лъугӀидал, тункун досдаги гъула доз дов цевегъ. Гьанже цинги досул хъизамалъ абула: «Я Аллагьилаха, эсда тункараб квер дур гӀурусас къутӀизе хъван батагинаб». Неца аб щиб бицулеб, гъо высокое напряжение абун цо ящик букӀула, дов ящикалда хъвахъвайзе бегьуларо, хасго электрик гурев чих. Дова хъвахъваданани долъ ток кьабула. Долъ абун буго: «Я Аллагьила, эсда тункараб квер гӀурусас къутӀизе хъван батагила дуринаб». Гьанже цинги хадувехун гьагъав чи машинадаса гӀодове рещтӀулаго, борталда кверги тункун, гьурун гъобги ула тухтерасухъе. Гьагъав чи ватула Махачкалалда Меседиласул МухӀаммеда къуддиса сирругьу, цӀехедал гъо жинцаго бицула жив вугила гъо милиционер, гъо вачизе витӀун вукӀарав гьадин гъосул чӀужуялъги абунинаб. Гьанже цинги гӀодове вилълъулаго тункараб квер гьурун, жив анила цинги тухтерасухъе бихьизейинаб, до тухтер магӀарулав вугоанил. Дос абунила дурев гъажалда гангрен ккун бугин, къутӀизе кколин хеб, жакъа хӀалтӀухъ лъугӀани метер вачӀайинаб. Нахъасеб къуялъ индал довги командировкаялъ витӀун гӀурусав вугоанила гъува, гӀурусас къутӀула гъосул гъох. ГӀурусас къутӀула гъосул гъоб. Гьелъ къварагӀлечӀел рагӀаби лъикӀал чагӀаздехун абизе бегьуларо. Нижер гӀурмуялда жаниб гӀеме-гӀемераб бу нижеда гьеб бихьизабураб гьединан кӀалъарал чагӀазе лъугьараб жо, гьелъ къиямасеб къуялъ нилъеда цӀехолеб жо гӀемераб жо буго, гьелъие жавабги кьун руцӀцӀун рукӀин лъикӀ гьечӀищ? Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо чанги жо буго, рукъу ругел лъималазда мекъейилан ккараб гъозул гӀакълуялъул гьитӀинлъиялъ, амма умумул гӀемераб жо лъалел бихьулел рукӀиналъ, гъоз жиб гьабулеб бугеб жиндилъ маслахӀа, пайда букӀин халабун. Пайда букӀин халабун. Хадуб лъалеб гъозда гъоб гъолъулъ бугеб пайдаги лъикӀлъиги, амма гьитӀинлъиялъ гъозда гъоб лъачӀониги. Гьелъиеги цо мисал бачила нижерго лъугьараб. 90-й годах ниж Махачкалада рукӀана мутагӀиллъунинамх. О Малыгиналда вукӀарав цингиха имам Идрис ХӀажи, мунагьал чураги жиндир, цӀакъ хӀинкъичӀев чи вукӀана дов заманиялъ гъосухъе улан дарс бусизе абун, жеги гьаб Малыгиналда имамлъун гъов вукӀичӀо. Гьагъаб заманиялъ парламенталда цере митингал гьарулел рукӀана, выступать гьарулел гӀадамалги рукӀана, кьер-кьерал ораторал. Дун цинги дарс бусизе гъуваса гӀодовене ккула гъуве, гъува нахъа букӀана гъов квартираялъ вукӀараб бакӀ. Гьанже хӀакъикъиял устарзаби гъол митингазе инищха, гъозул мазгьаб гъов гуро буг, ахӀи-хӀурги фитнаги, кӀванагӀан фитна сунккезай буг. Нижедагоцин ккулаан армиялдаса вачӀарав чи гьанжего гьанже виччарилев вугев, цинги 21 сон, 22 сон барав, жеги бетӀералде жанибе тӀубан жо бачӀичӀев. Гьал устарзабиги щеде рачӀуларо митингали абун, ккеларищха дидаги? Цо нухалъ васкусанарав Бадрудин афандияс, аму къуддиса сирруяс, гьагаб жо гьабулебха, дир лъимал, гьагаб жо гьабулеб бугоинав. Хадуб щибха ккараб гъуба? Хадуб гъуба ккараб жо буго, цо ахӀи-хӀурги лъугьана, тӀаде гьужумалъ алги ине вукӀана, гӀаммаб халкъ шушбиги русун, цо талихӀалъ гъура цере ругел гъол силовой структураби, цо яхӀ бугел, намус бугел рукӀиялъ гъоз гӀадамазде кьвайчӀо, кьвагьун букӀарани гъуба гъоб къуялъ буйнат лъугьула. Буйнат лъугьулан гъубах. Гьанже цинги хӀежалъул къотлъугӀида гъол гӀадамалги рикьи-рикьана, митингале рачӀун рукӀанщинал чи гъолги ана, рикьи-рикьун гъолги ана, гъол митингазе цебехъанлъи гьабулел рукӀарал чиги лъутанхъи рукӀана. Гурищха? Домаха дов Бадрудин афандияс абураб жоги битӀараб букӀана, гьагаб жо гьабулебха, дир лъимал, гьагаб жо гьабулеб бугоинавха. Гьелъ гъол устарзабазул бихьи батӀаяб букӀун. Гьелъие цоги мисал бачила, щиб кӀвар бугеб жо буго. Цо нижехъ цӀалулев мутагӀил вукӀана, Унсукулисах. Гьанже цинги живго жанги буго, спорт жуги буго чиха, вас амуна жал сугъратлъи жал арамахалъ, цинги Талбоев МухӀаммад анилалъува мурудаса гӀодове кӀанцӀизе гъо бихьизабизе жодода рещтӀулеб куцги жугих. Живги Сидикъ ГӀали-хӀажавги къуддиса сирру СагӀид-афандиги вукӀанила гъура гӀодор балагьун чӀун. 90-й годал руго аб. Жинца амула гъосда, СагӀид-афандин жиндир цо 300 гӀолохъанчи вугин гьайин абунани, гъо Белый дом бусизеха хӀадурахъ, щибда ккелайинаб. Гъос амула цӀакъаб жуни букӀинанин, Белый дом квешаб жо букӀинищха бусизе, амма гьелъул ккезе гуж лъалеб щун жедайилан. Щибилан абун жинца? Гъос абунила, дуца гьанже командирас гьужум абилинха объявить. Гьужум иламха. Дов дур 300 чиясул дов гьужумалъ улеб сурдуялъ 150 унтун ватиз вугин. 150. Гьанже цинги дов гьужумалъ улаго, дов Белый домги духъе маян бусун кьелищин добги, чанго чи жану хӀалтӀулев вукӀараб бакӀ, гӀемер чияс гӀемер жуха щулев вукӀараб бакӀ, рагъ ккелин. Рагъ ккарама щибинха ккелеб, дур дов 150 чи вагъу гъерун, 70-де рещтӀилинха. Гьанже как ахӀарма какдени ккеларищинха нилъ бусурбаблъидалин, какдаса нахъвуссиналейин дур дов 70-ясул 35 хутӀун ватиз вугин. Хадуб цинги цоги какдаса рачӀинале лъабго чи хутӀун ватиз вугин амули гъо жинда щивил лъалвищин амули, цо мунгийинха командир, гӀурусаз абухъе, командир покидает корабль последний абухъе, гьав Сидикъ ГӀали-хӀажавги дур гьудул ма гӀадин дуда аскӀов эхетун чӀарав, дова нахъасан балагьун живги нужер кӀиясул щиб тӀеккулев вугилан. БичӀчӀана гури. Чанги чи руго, цо загьирияб жодода ккезабурал агьвааз бугебиланги ккун халкъ питнаялде тӀамураб. Гьелъ битӀараб диагноз кьезе кканани букьараб ситуациялъе, чи вукӀине ккула гӀелму цӀаларав гурев, гӀелму бичӀчӀарав. Нисун церекъа щвана цо буртиниса чиясухъе гьубуллъухъ. Дос абуна, эбел йигила гьанив цо цӀакъа мун вихьизе бокьун эбелалъухъе щейила щуларев. Ва щейин щуларев, щванищ. Гьанже гъосул вас вуго мадрасалда цӀалулев, ахирисел санабазда. Гъолъ абуна дида, Аллагь рехсулел тӀарикъаталъ йиги гӀадан хай. Гъолъ абуна нижеда, гӀелмуйила дир вас букьа-букьаразги цӀалуйила, гьав жиндир васасул васасе гӀелмуялда рекъараб гӀакълу щвагила дугӀа бейилан гъолъ. ГӀакълуха. Нижеда гьеб якъинго бихьана гьадаб Шамалда лъугьараб жоялдасан, Дамаскалда. Ниж дура рукӀиги халабун, хадуб дуба лъугьараб ситуацияги халабун, хадуб гӀалимзабазул ккараб разногласияги халабун, кинал ритӀарал, кинал мекъиял, гьадаб ситуация букӀана 17-абилеб санабаз Сайфулла къадиясулги ХӀасан устарасулги заириял гӀалимзабазулги букӀараб расги батӀалъи гьечӀеб. БичӀчӀулеб гури? Расги батӀалъи гьечӀеб. Гьелъ гӀемерал гуккула загьириял гӀалимзаби, загьиралда чӀарал чи, чанги гъозда мираж хӀакъикъатинан ккун халкъ фитнаялдеги тӀамула. Фитнаялдеги тӀамула. Гьелъ нилъеда бихьана, цинги лъабго нухалъ ХӀикаму Ибну ГӀатӀаилалъул шархӀ гьабурав БутӀи, рахӀимагьуллагь, 200 дарс, гьеб ккола 600 нуха чӀун вугев чи машгитала жанив гьелъул дарс цӀализе. Гьеб ккола цӀакъ баракат бугеб тӀехь. Жинца ахӀулеб букӀила гӀадамал, гьеб жо питна буго, гьеб жоялъул нуцӀа рагьугейин абун. Чанги загьириял гӀалимзабаз ахӀана долха. Жодое кидайилего цеве вукӀарав бетӀерас гьабураб жуялде данде рецӀел бусизеги ахӀана. Дица жакъа цинги ха рецӀел бусизе абун, русу жамагӀат цӀадабе гъезе бейилищ? Гурищ бугев? Я. Бегьуларелъидал, битӀараб диагноз кьезе ккеларищ? Жододаги бихьун букӀун бугеб хӀалат цогидал гӀарабазул улкабазда гьабурабщинаб жо. ГӀарабазул кициги букӀун бугеб хӀалалъ, укилту явма укилту, цинги ас-саврул абяд, доб бугъица абунила, жинцаго ха доб хъахӀаб квараб махаго ккун букӀани жиб, ай очередь щунгутӀи гуроних. Гьел цӀудурго рукӀизе ккола, гьелъго хӀакъикъияб бичӀчӀиги лъайги Аллагьас кьунгуни чиясе щоларо, гъолъие къварагӀараб бу чиясе кӀиабилеб видение. КӀиабилеб видение, спортсменазул букӀулеб киниги кӀиго, цинги ха дыхание, цинги ха вторая дыхание абун, гьелъие къварагӀула хӀакъикъияб бихьи, ближний бихьи, дальний бихьи. Ближний бихьи букӀарасе кьулеб жо буго Аллагьас, амма дальний бихьи, гъваридго бихьи, хӀакъикъаталде вакки, гӀибрат буси, гьеб щвезе кканани чи вукӀине ккола жинца жиндир рекӀеда хадув контроль гьабулев чи. Загьириял бераз балагьичӀого рекӀел басираталъ балагьулев чи, загьириял бераз чи гуккула, хӀакъикъат бихьизеги толар. Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалеб буго къурайшазул хӀакъалъулъ: «Тарагьум янзуруна илайка ва гьум ла юбсирун». Дуда рихьула, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, духъ балагьун, гъозда мун вихьуларил. Чан гьечӀел хӀакъикъиял гӀалимзаби гӀадамазда рихьуларел, чан гьечӀел гьединанго устарзаби гӀадамазда жал рихьуларел, къурайшаз гӀадин абулел, щивилев гьев вугев, базрахъ хьвадулев, кваналев, гьекъуниж гӀанчи вугилевилан. Гурищха? Гьелъ Аллагьас бихьи кьеги, бичӀчӀи кьеги, гьеб буго нилъее бищун къварагӀараб жакъа къуялъ. Гьелъ нилъеда бихьула имамзаби рихьуларелги гӀадамалу, ункъавго имам гьезда тӀасан кӀалъалел. Цинги Сабуни абун дос бицулеб буго жив Кувейталда вугеб махалъила, дов Кувейталъул цо машгьурал чагӀазухъ дова кӀал кумуцӀ букӀанила доб. КӀал кумуцӀ букӀанила дохъ. Дос абулеб буго, кваналев чай гьекъулеб замания цуяв букӀанила, цинги институт, университет лъугӀарав абулев вихьизавизе къварагӀарав чи. Гьас жинда абулеб бугила, гьал гӀадамалинха, гьал авараг гӀурхъулъа унха вукьизе, цинги вукьулин, лъугьулин, гьал гьабин-добин абун, гьал цуги-цугидаз бицулеб жо мекъиял къокъабаз. Гьанжеха кӀващниха те аварагасул бацӀцӀадабилан абилин, амма авараг тӀаде кӀващанин абураб жо бичӀчӀуларин жинда. Жинца амуле кибин вас гьев хъван бугев, вас амуле СахӀихӀул Бухариялда хъван бугинав. Жинца амуле кин бугеб бихьизе бусейилан вачӀанила гъов гъобги бусун. Гьанже хӀадис аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас кварчӀанив лъимерги лъун, дов чамаса кӀали бахъизеха. Гъоб лъимер аварагасда тӀаде кӀващанин абураб жо гъос авараг гъосда тӀаде кӀващанин магӀна буго. Гьединал туха-туха рукӀула магӀнаби, бичӀчӀулеб гури. Гьелъ жиб-жиб жо агьлуялъе тезе ккола. МухӀаммад ЗухӀайлица нижее дарс кьулаго цо къоялъ дарсида бицана, Дамаскалда цуяс Къуръаналъе тафсир гьабун букӀанил. Жодоца хал гьабидал досудоб тафсиралда жаниб цониги битӀараб рагӀи гьечӀванила дажажат гӀанкӀуйин абураб гуреб. Амма гъо тафсир абун. Гьедин гӀемерал жалу жакъасеб къуялъ букьа-букьарал тӀухьдулги цӀализе бегьуларо, букьа-букьарал видеороликазухъги балайзе бегьуларо, букьа-букьаразухъ гьабизе бегьуларо. Нужер цо кӀалъай бу МухӀиддин ибну ГӀарабияс «Футухату Маккият» хъвалеб махалъ, довила цинги ха жив чангоха къуялъ хӀажатханел инчӀинан хъвалев вугев. Добу критика гьабун лъунха, гьабила добилан. Гьеб жо жакъа бусурбанал гурезе кьун буго, Аллагь жиндир валиясе кин кьулареб. Бала интернетала жаниве цо Индиялдасан цуяв вуго чанго санабаз кваначӀев гьаваги цӀан жив-жиги чӀаго вугев. Гурищха? Гьаваги цӀан вугев. Бусурбанав гуресе гьаваги цӀан Аллагьас кьураб маха жиндие вукьулев валиясе цоги жо кьезе бегьуларви? Ибну Таймиятица жиндица хъвадулев ву жиндирго тӀухьдузда жаниб, Аллагьас вализабазе караматал ругила, цуяв жив сафаралъ вугев замания чу хвараб махалъ дугӀаги абун, цинги гъосул чу чӀаго абуни хъвалеб буго гъос гъуба. Чу чӀаго гьабизе кьула гӀадат букӀула, гӀадамал чӀаго гьаризе кьула гӀадат букӀула, цин кванараб жоялъул асар байчӀого букӀизе кьула, нилъ рукӀизе бегьуларо материалистал гӀадинан, дол материалистазулги букӀула, материалда данде ккечӀеб жо неца къабул гьабиларо, цинги доздаги нилъедаги гьоркьоб батӀалъи бугеби? Кида уцин гьечӀо. Нилъеда лъала мустахӀилияб жо щиб жо, батӀулаб жо, бегьулеб жо щиб жо, тӀадаб жо щиб жо. Аллагьас гьеб жо мустахӀилияб бугеби? ГьечӀеблъидалха, цинги инкар кколей щиб гьабизе? Дур мазгьабазда данде ккечӀебщинаб жоялда инкар ккунани, гӀемераб Къуръан-хӀадисалдаги букӀизе бу инкар кквезе кколеб жоха. Гурищха? Дуда бичӀчӀичӀогойин абунха. Гьелъ нилъеца цебе ккара-ккараб жоялда инкар кквезеги бегьуларо, нилъее якъинго чӀараб махалъ варагӀги такъваги бугел, тарихалъ жодое сикъатги чӀарал гӀадамасан жо, расгицин хӀинкъичӀого нуца гъоб кквех. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. Нилъедасан гӀелму бугелги гъол руго, нилъедасан лъай бугелги гъол руго, нилъедасан бичӀчӀи бугелги гъол руго. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо, нилъ кидаго гъозулъ ращалъизеги ращалъулар. Гьелъ гӀун бачӀулев гӀелалъе нилъеца гъозул тарих бицизе ккола. Гьанже цӀеханани, лъималазда гъов тарих дагь гурони лъалар. Гъозда лъала футболистал, гъозда лъала цинги 100 батӀа-батӀиялха цинги спортсменал, гъозда лъала 100 батӀа-батӀиял кучӀухъаби, гъозда лъала 100 батӀа-батӀиял чи. Сириялдани цо нуха гьуцӀу бичизе рахъун вуана. Студент вугема, чарашивищ гьайкебехъи къваралеша хъизан лъимал вугема. Дида аскӀов вукӀана цо нилъерав дове гулят гьавизе вачӀаравха. Гьанже неца бусун асул наушникал чӀвана гӀинда. ГӀинда чӀварма бугоха цо балагь бихъараб эстрадай кечӀги. Ас дие бицана щий кучӀухъан гъой, гъолъул вац, гъолъул гьве, гъолъул рукъу бугеб кету кинаб анкьумулъе щвезан гъолъ цӀалъ гӀали бугоан. Дун вуго асда дурго умул лъалищ нуда гьеб гӀадинах? Дурго умул лъалищ? Гьелцин тӀоцебе нилъеца нилъ ругеб ракь лъазабизе ккол. Нилъ ругеб ракьха. ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀанхуяс, аскаралъул бутӀрузухъе кагъат хъвалав хъвалеб букӀараб буго, нуца мачабиги рахъун хьиталетӀе махӀу щулалъис. Гьелъ военниязул сапагаби рукӀула. Гурищха, мачаби рукӀуларо. Нуца кьилиги лъечӀого чудаде рахизеги хӀаракат бахъе, цо къо бачӀизе бу чудаде нуж кьилиги лъун рахизе регӀуларебха, хехго ине кколеб. Гъубаго хъвадулев вугъас: «Ва гӀалайкум би сияби абикум ИсмагӀила», нуца тӀадчӀабе нужер эмен ИсмагӀилил ретӀа-къоялда. Щегурелъидал, жодохъего цо чи гьавулев вихьараб маха, дов чиясул берзукь гъол гӀадамал жуго гурел чи рукӀула. Гурищха? ГӀудурегӀаналлъун рукӀула гъол. Валла, дихъего гьавулев вуго, подорожание абула, гурищха? Цинги дозу берзукь нилъ гӀудурегӀан ккечӀого рукӀизе. ГӀараб нахӀвиялда жаниб букӀула сифат мавсуфин абун тавабигӀал жубу, гурищха? Гьалъул игӀраб бусулев гьаб цуялъ. Гьаза лъалагъал цӀаларазаха нилъ гьечӀого рукӀизе тавабигӀаздасан жал нилъ рукӀине, игӀраб кьулездасан, гӀавамилаздасан, гурищха? ГӀавамилаздасан рукӀиз. «ГӀалайкум би сияби абикум ИсмагӀил», гӀадат абураб жо гуро. Жакъа щиб бугеб? Нижехъ гъуба рукъу букӀана гъоб листха, тӀубара лист буго нижехъ. Гьаб английскиялъ хъванщина жалазул чанги буго, суру-сурукъабги жуха перевод гьабураб махалъ чи нечезе кколев. Суру-сурукъабги жуха. Абизего суру-сурукъабги хабичӀан жуд. Абизего суру-сурукъабги. Цинги ха суру-сурукъабги жу. Мунагьал чурав МухӀаммад Вакилица бицараб кколаха, жиндир даража тӀадегӀан гьабаги, цо нухалъ жинца лекция кьулагоха, гъов хӀукуматлъул цӀалуда цуя ячӀанила гъуркьан футболка бугилалъул, английскиялъ хъван бугила гъолда «Я проститутка» амуха. Жинца амули гъола гьед, дир ясха, гьаб жуялъ магӀна гьаб бугилан. Гьаб жу щай дуца ретӀел, гъолъ абулеб жинца гъуркьан ретӀулев вугин гъоб. Я, гъуркьан ретӀани бевулебищ гъоб хъвараб жуха? Я. Гьелъ эс гьечӀого чи рукӀизе бегьуларо. Дун щвана гъой Буйнакскиялде, 10 хадуб суна цеве, цо стройка жо абулаго къварагӀара жо бусизейилан. Тукада къватӀиб лъун буго цо резиновый щиб гъавулеб, макияни щиб гъавулеб, гъо цо тӀад ретӀулеб жуха. Манекен. Буго, гьанже гъолъул гьаб тӀасияб рахъечӀо тӀаждал гьаб къан квер гурониха. Нец аскӀов вукӀарасда, невас гьаб тӀажу кин кколеб жо гӀаги гьаб, алъул кинаб чӀулеб. Руччабаз жо букӀуна гъобги, вас амна гъоб бугила цӀину къватӀиб баккизе къукъ гьабураб жуха. ЦӀину къватӀиб гьабизеха. Нуца халабе, цинги-ха, нус-нус гьанаб цере нилъер улбузул суратазухъ балагьараб махалъ, доз тӀад жемарабщинаб хамал жакъа нилъер руччабазеха средний абулезе лъабго ретӀел бахъун. Дол барахщулароан дол чӀужугӀадан яхчиялъулъха. Дол барахщулароан. Ва жакъа тукаби цӀурал хамалги руго, бихьиназулги ретӀел къуллъула. РукугӀ-сужудале арма гьаб хӀал букӀуларал чида нахъа футболка бухьулех. ЦӀа опытги букӀула гьезулай бухьизе, хаб чӀезабизе. Бакканаде, баккичӀде, бакканаде, баккичӀде абун. Гьединан васвасиял бараб какил щиб асар букӀули? Бегьуларищ халат гъоб гьабизе? Тукада батичӀони, букьухъе ретӀел букъулел чи руго. Рекъараб ретӀел бегьиларищ гьабизе, вацал? Цо щиб тӀад ретӀаниги ургъел гьечӀого. Щиб тӀад къазабуниги ургъел гьечӀого. Щиб хъвананиги ургъел гьечӀого. Щиб манекенищ нилъего букӀа-букӀа тӀад хулел ругилан. БусичӀо теха гъоб, абила мода бугилан. БусичӀо теха гъоб, бусичӀо нахъине гури гъоб. Гурищха? БусичӀо нахъине гури гъобха. Просто нилъеда лъалеб гьечӀо нилъ кир гӀарал чийинавха. Нилъ лъил наслаби нилъ, руччаби батӀалъ гьечӀо, бихьинал батӀалъ гьечӀо. Руччабазул бусе кинаб букӀара нилъер тарихха? Тарих кинаб нилъер руччабаз букӀара? Ничги, яхӀги, намусги, къартги кинабго букӀан. ГӀадлуги букӀана руччабазул, тухум хӀинкъулей йикӀан цо-цо чӀужуха. Чанги дол улбузул суратазухъ балагьараб жакъа 10 бихьинчи данде къаниги, къвакӀиги бу, лебаллъиги буго. Чанги чӀужугӀадан русги хун, домаха пенсиябиги рукӀичӀо, цинги дотациябиги рукӀичӀо, русги хун анкьу-микьу ичӀго лъимер эхетизабуреги чӀужугӀадан, нижеда лъала чанги. Жиндирго къартӀги цӀунараб, тухумги цӀунараб, яхӀги цӀунараб, намусги цӀунарал руго гьединалги руччаби. Гьединалги руччаби. Цо тӀарикъалъул устарасул эбелалъ бицани намух, бицани же, гьанже СагӀид-афандиясул эбелалъха, мунагь чураги жиндир ГӀайшатица, Аллагьас даража тӀадегӀан гьабеги, нижехъ ГӀали-хӀаяс бицаржу нижевах. Гъолъ абунила цо къуялъ гьал лъимали жиндие букьарал рахъичӀин али намух. Жиндие букьарал. Жинца тӀугалъги букьарал, тӀугалъги кинайилан вахъил. Гурищха, устарас кӀудияб макъам киде букӀулев. Жиндие букьарал рахъичӀинал. Жинца абулаан гъолъха, жодор миналда данбитӀун букӀани дол колхоз-совхозинаб дозул гараж-мараж, дол хъулеб, кваналеб жо абулеб бакӀха. Дол чи дураса арамаха, дол лъималги гӀисинги рукӀун, дозухъа хутӀараб квен-тӀех букъулани ракьул цущинал лъималаз ун ккуне гурин добинавха. БичӀчӀулев гури. Жив-жив цӀаларав чиясда нах цо-цо чӀужугӀадан, цо-цо чӀужугӀадан, цониги вали-шайх гьечӀо, цониги имам гьечӀо, жинда нахъе эбел йикӀун гуруго. Эбел йикӀун гуруго. Жакъа нилъеца гъол наслаби кин гӀезарилеб, гъоза нахъе эменги гьечӀони, гъоза нахъе эбелги гьечӀоних. Саламатал гӀолохъабазул рас батула гьарщ-гьарщараб. 100 батӀаяб. Дуда цинги гъосда неформальный гуни, формальныйищ гъосда? Я. Ненормальный гу, нормальный абизе рес бугебила? ГьечӀеблъидалха. Дида рекӀее соларо мунагь чурав иссуе, бищунго сурукъаб жо букӀана прическа гемодаги. Цо хӀадис лъалаан гъосдаха. Гьеб хӀадис гъос Къуръаналъул аят гӀадин кквезе кколаан. «والحقوه كله واتركوه كله». Яги кинаб кӀва, яги кинаб тенаб рухъ. Гьанже цо нуха дуна дигаму тӀагъурги лъун гъо прическаги бахчун вукӀинарищ къуябаз, цо къуя кваналма бихьана гъосда гъоб. Гъос гьадин гъобги ккун теркӀезавуна дун, гьаб щиб кӀатӀилан гъос бихьинчияс. Гьебги къунцӀугуни рукъуецин къагилан къватӀивалайзавунха. Ай, дутах. ТӀад къараб жо. Цо нухалъ дун цо спортивкаги ретӀун рукъуге маха, гъос дун тӀажу ретӀе тӀамуна. Дур гьебила цинги ха черхалъул, гӀавраталъул сурат эбел-яцалъейищила къваран бугеб. Гурищха? Эбел-яцалъеха. Жакъа саламат гӀолохъаби рукӀула, тӀад къара маечный жуги ретӀун рукӀула. Гурищха? Цинги ха хварасулгицин къас ккеле духъанха. Гьеб яшав хӀалтӀиз бейлищ, вацалха? Ва нилъецаго цӀеялги рекун общество, гьанже ахӀдулев вуго неформал, неформал, о, неформал. Къасеруйзан рахъул чи гуро гъолгех, къасеруйзан чӀагӀат лъуларо. Долъги заман бал, беччарун, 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 хадур лъулев жин гъоб чӀагӀа. Гьеб гъоб чӀагӀа гьечӀого букӀискан авалалдасанго чӀагӀат лъулай процесс гьабизе ккеле, ккеларищха? Гъоб гьабизе ккола нилъецаха. Мисалалъе босани, къолагъурдеги ретӀун чӀужугӀадан йигони, нилъер шагьват багъарун. ЧӀужугӀадамалъул шагьват жеги цӀикӀкӀараб, нилъ рукӀизе бейли церелъун керенги, цебелъун гъуждулги, дой гӀаданалъул шагьват багъарул духъан рукӀизе бейлищ? Бегьуларелъидалха, нилъ рукӀине ккола кӀиябго квер гӀадина, цоя-цоязе кумекги гьабун, цоял-цоял цӀунулеллъун рукӀизе ккола нилъ. Гьеб лъазе ккеларищ нилъедаха? Цинги дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабун чӀа, къвел дуего бусе, басраго вукӀа, вереги бергьенлъи тӀалаб гьабуге, гьеб буго ХӀамзат устарасул рагӀаби, къуддиса сирругьу. Дуйго бокьулареб чидай гьабуге, нилъего бокьулареб дозиеги гьабугеха, вац, гурищ вугех? Бейлищ гъов гьабизеха? Бокьараб хӀалихьалъи гьабулеб бугонани, ва жиндирги йиго яс, жиндирги йиго эбел, жиндирги йиго яц, жиндирги йиго яцгӀал. Цинги бокьараб гъозул хал гьабизе ккеларищ? Ккеларищ гъозул хал гьабизе? Нуца хал гьабе, домахалъ мушрикуназул букӀараб тӀабигӀат жакъа бусурбабазул гьечӀо. Мушрикуназул букӀараб. Мисал бачилица нужее. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьижра гьабун араб махалъ, Умму Саламат бетӀергьанчигун ХӀабашиялдасаги рачӀун ислам бусарабиланги ккун, гьижра гьабун Мадинаяле улеб махалъ, гъо йиччаларо гъолъул тухумалъ, цинги Абу Саламатгун цадахъ. Гьанже гъо йиччачӀогуйнав Абу Саламатил тухумалъ гъозул гъов вас Саламат вахъула гъолъухъ. Вахъизеги вахъун, вас ана вачун тухумалъ, жиндирго тухумалъ гъосда хадуй йиччачӀо, лъагӀел балагъолъ Маккаялъул рагӀалдеги яхъун гӀодиле, Мадинаялде хунги балагьун, гьижра гьабунги йиччаларуго. Гьанже цо къоялъ тӀаде вачӀарасда гъойги йихьун, цинги гъос абула гъолъул тухумалда гьай гӀадан йиччан тейила зулму гьабичӀогуйилан мун, йиччан тула гъойх. Цинги даб тухумалъ гъов лъимерги кьула, цохӀо жийго ине йикӀула салул авлахъ къутӀун, 500 километраялъ гьижра гьабун Мадиналде. Цинги ГӀусман бни Аби ТӀалхӀат абулев сахӀабиявха хадув ислам бусарав, домаха ислам бусун вукӀичӀев, гъов данчӀвала алда. Гъос абула, Умму Саламатиле мун кие инамухъ. Гъолъ абула, руссасда хадуй Мадинаялде ин йигинам. Гъос абула, цадахъ чи вугищила дуда иламухъ. Гъолъ абула, Аллагь гурун гьечӀила гьаб лъимерги. Гъос абула, гьеб нухила дуца гьеб лъимацаги къутӀуларил. Мушриклъун вуго чи гъов ула, гъойги ячун, гьагъабщинаб километраялъ дой Мадинаялде щвезайизе. Гъолъ абулеб буго жинда, гъосдаса варагь бугев чи вихьичӀила. Гъосдаса варагь бугев чи сурдубан кьизе ккарама вараниги кӀусизабун, дуегӀанги унчӀуланила гъов кьижунха. Цинги ине заман щвараб махалъ, жал варани тӀаде рахун чӀайдал, вачӀун вараниги хадув цӀан вилълъинеги вилълъуланила. Я жинда гъо, я гъосда жий йихьичӀила абулеб гъолъ. Гьанже жакъа нуца хал гьабе, нилъ жакъа бусурбаби руха. Кин нилъе берал рукӀулел дура гьанире, жасусал гӀадинах? Кин рукӀулех? Гьеб мехалъги цо диналъул вацас абуни хӀажат ккарав, лъахъа цо 10 километра цо хӀажалъи ккун бугин абунани, ас абула документал лъугӀун ругила, срок ун бугила, бензин гьечӀила, щибилего кил 100 батӀи гӀузруги бачу. Гурищха? ГӀузруги бачула. ГӀузруги бачу. Гъолъ абулев цинги Мадинаялъул рагӀалде щведал гъос жал ритӀанила цере, дова вугин дур бетӀеранчийилаги амха. Жакъа нуеца халабе, нилъер домахалъ рукӀарал мушрикуназул ругелгицин тӀабигӀатал гьечӀо. Гьегицин тӀабигӀатал гьечӀо. ЛъикӀал тӀабигӀаталха, нуеца абулеб квешал тӀабигӀатал гуроха, лъикӀал тӀабигӀаталха. Гъират, тухум цӀуни, ватӀан цӀуни, гурищха? Гъол жал гьечӀелъа нилъерха. Цин гьадаб КагӀба балеб мехалъги цереца халабе, гьадаз хӀалалаб жо гуни гьудубе гьоркьуй биччачӀо. ХӀалалаб жо гурониха. Жал мушрикунал рукӀун ругел хӀалалъ. Гьелда релълъараб цоги-цогидаб жо гӀемераб жо буго, гьединабго гӀаданлъи. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀаданлъи босани, нилъеда гъоб кӀучула. Нилъеда гъоб кӀучула, амма аварагасда кӀучуларо. Аварагасда гъоб кӀучуларо. Бадруялъул къуялъ аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинда рагӀанила дол къурайшазул мушрикунасда абал бухтури вачӀин вугин абун, рагъул майданалда дов дандчӀванани дов чӀвагейин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьев вугила цо къуялъ жиндидаса захӀмалъи борхарав чи. ЗахӀмалъи борхарав чи. Дов къурайшаз блокадаялъул кагъат чӀвараб махалъ, аварагасдаги асхӀабзабаздаги зулму гьабизе, хадур жал рахъарал гъоб жодоца бихъин хвезабизе. КӀиго сонги хадур лъабго сон гӀадинасеб заманиялъ ракъуца хвезаруна къурайшазул мушрикуназ асхӀабзабиги, гьединанго лъимал руччаби батӀалъи гьечӀого. Довги досда цадахъ ругелги рахъанила дов хвезабизе. СахӀабияс абулев, рагъул майданалда дов дандчӀвайдал жинда гӀаде вачӀана дов хвалченги босун, жив дове кӀанцӀанила дов хаду, жив гьаниве дов хаду. Дос абун, мун жиндаса щейин лъутулев абун. Жинца гъосда абунила жодода аварагас гьадин абун бугин, жинца гъов чӀвачӀила жив чӀвалев вукӀун гурунин абулеб буго сахӀабияс. Бала аварагасда кӀучечӀо доб къуялъ гьабураб жо. Гьелъ гьабуралъ лъикӀлъиги кӀучезе бегьуларо. ТӀарикъалъул устарзабазда лъалаан жал мискинаб маха жодое харица рекӀизабурав чигиха. Пуланав чи абдуа, гьев чиха дие цо къо харица рекӀизабурав чи, дида гьебги малъарав чи, верехъе вихьани саламица. Гурищха? Гьединаб гӀаданлъи букӀизе ккола, гьединаб муруат букӀизе ккола, цоцал уважение букӀизе ккола. Исламалъ нилъедасан гьеб лъидал тӀалаб гьабулев вугев? Бокьараб жо ккола гьоркьобха, ригьналги риххул гӀадат букӀула, цинги риххугегелха, гурищха? МанагӀинги бачӀаги нилъеда гьоркьове. Бокьа ракӀкӀачги ккула гӀадат букӀула, ила явмил къиямасеб къо щвезегӀан гъобги рекӀеда лъун кидаго бецӀарилев вукӀайилан хъван бугеви? Маккаялъул агьлуялдаса авараг тӀаса лъугьана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Маккаялъул агьлуялдаса. Дура рукӀана ХӀамза чӀварал, дура рукӀана МусгӀаб ибн ГӀумайр чӀварал, дура рукӀана гьал чӀварал, дал чӀварал, гӀемер рукӀана зулмаби гьарурал. ТӀаса лъугьана. Гурищха? Гьелъ бусурбанчиясул тӀабигӀат букӀине ккола цоцадаса тӀаса лъугьин. Нилъедаса Аллагь тӀаса лъугьине бокьули? Цониги чи вугев Аллагь тӀаса лъугьине бокьуларев? Кинасего бокьула Аллагь тӀаса лъугьин. Дов Аллагь нилъедаса тӀаса лъугьине бокьулев киниги Аллагьасеги бокьула жиндир лагъзадери тӀаса нилъ лъугьинеха. Аллагьас нилъее битӀун бичӀчӀи кьегиха, вацал. Цинги-ха бицун течӀого нилъеца имам Шамил хӀакъалъулъ бицухъе кӀалалъ имамги веццун шаргӀалде мугъ кьулелъул нилъ Аллагьас гьаругеги, нилъ гьареги хӀакъикъаталда нилъеца гъоб рукьи тасдикъ гьабун, гъозул мангьажалда нахърилълъулеасан. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.